Tiprasha lukurong ni manthai rena bagai bubagra saya nang yawi hangar strike tongai manthai ni lama tubi faimani bagai tang shalo kilarayo hatiwa bubagra ni dagi mumbai fungni siming amchani tiprasha lukurok tongthok lai masala kya khatung khaja khlai serai khonai brijik bura kuthum lai kilarayo hatiwa tongthok lai masala kya joto hasani tiprasha tongkosang lukurong no ko kacharkha udipur sub division te gumati district ni land allotment chairman Subol Jamatia Binilogiwo Tongo Rayo Village Committee ni Advice Chairman Lir Bahadur Jamatia Akosang. Belai ke serang satino hambai maragu ke oronigo joto takok bukuk berui cerai konai oro konobo hambai maragu di prasa topa sara diri prani barong nobo ani kapang ni hamjangma rahogui hambai maragu temani ke sini bubagra जोंनो फियावगानि बाङै सिनि मोथांजांनाय लामा फै फैमानि बाङै बेलाय के तंथगु आनि बोखाबो दै सारा तिपुरानि बरनोबो आनि खापांनि हामजागमा बाय हामबाय रगु दै जिबाय याफार सिनि बुबाग्रानोबो थैयासाक आंबोनो मय्य खलायै गोथां तंसाक बोनो आं दै यागाया खलायै o tofani o hani tiprasani kongno sagene ani lagmana ang sasalang sinai hnai jotona ang khulumung yafarai hambai rogu dei sini bubagra dofani samung tangnai borong no ani khapangni hamjangma bai hambai yafaru norong ama bo hati wo kelai bo bazar kelai o hati kha sini rayo bisi hati do tor nigo kesak kerai kupur kerai bubagra seno thang mangani sini thangjang nai lamano toi phaima bai jongoro kesak kupur kerai kha jo tono thang sajak jo tono kha purjak koita jimi ngono oro phelaimani jongoro phoi satta ni simino phailaimani tabok darateino jong gorong lai tongkho tabok darateino jong tongthok lai tongkho sini jibon mathangjak nai hnai jong tongthok lai tong joto okra sakra hinyawoi charai bu phayo burise ko phayo joto ani sak chali bu phayo tei ani ma phani saman tei ani nana susuni saman bu joto oro phayo masa phaibani reason tamni bai masana na tini hai jorago okra sakra burui cerai khonai birise pura joto phayo masalai mane tongthok lai mane ke jong 70 bosor o phatani borok bai satok jagai tolago geluk tongmani bangai ini sini bubagra geluk ya thangmagani pohor koi phaimani bangai joto na khatongoi masalai jak tongthok laijak jara oro musai tongnai rok no borok le sai deman tamni bagai musala nang borok sai deman borok le borok baksa sagai mai aphangnai baksa sai phano joto na o mothangjangmani lamano okra sakra bo sago jerai khonai noktak sijabu sago ke siarok sano sigi tabo paklai phaibaika jotona amsani marigo yapri rosinai hnai paklai phai dongwai gurinai gurigu tongkho sini rayo bisigo tam agreement point tam sok pai ga sini hamkain bagai bubar tam klaiman kha sini hangkraimong bubagra toi phaikha toya sakne Hui thang sana sini opok borok bisi oi roman horok sini ha kamai tongmani o hano jong agreement khaiei sini joto kisu kamai tongmano disagani sini culture kok borok kamung sumung samung kamai tongmani no dinini jong makha bubagra toboi ro phaikha busur borok no tini oi jaga ini aro sini borok tabok kabang mana sini aro soto no aro nigo tak sini rayo bazar hati go
basagai songnai songu mosanai mosagung tongu dei para guri gui tong thogui ben pati tong platangai guri nai robo hazar no guri lagi tong sote lama himai him to kali rally kali nai lama hingi bo guri lai nai sarai di gini go tababu guri gui tong thog lagi tong bai gu no ambai nini sini mung ka dikja ani sini mungka ler bahadur jamatia rayo bisini Belai hambai sini serang sati kau pun no, temani hingke sini Maharaj Delhi wa ekor kaimani yagulo, Tripura genangui katung laija katong thong laija omoni loge ini rayo bisi kaisa no tuyui rayo hatiwo kaisa ekor no celebration kaimung tangtong oh kaita ni wo ini sengbai gedal paiwi sengbai kereng paiwi serang sati ni ungui kau pun baika omoni bang serang sati news no sebelai ke pipeline hamai maru rayo bisini ini de ang sak sorai sub division lan allotment chairman de sub district lan allotment chairman ini ang hambai maru kok ke omahai tomana ni bangai sentini orang ni celebration kaya ni nan mani ke omano sini sason angani tomani ngliya bini bosong ni morok bai seng satok jaka pitok jaka Maharashtra ni sini okui pro nu Delhi go sagai home minister prime minister be ekor mani yagulo sakai rokage tabok sun biokjak sinai oh biokjak mani pathayo omahai sini lain odikar maka hano toyo social economic omahai ke potre por kebang masung oh ekor sungukha aboni bangai ang sanani mujogo oh jarawo sung kormo kubur kata ke buta homjili sini hoya kala sung abang lai masalai tong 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 Hari jarawo hongkena oro yung butuh kelai dia sama ni nyumani parai rally khainai dai angkau kesana jumlah hari jot ta barong no sung phaidi khabaksa Maharashtra hamsa kelai jo oh Tripura hawo rastondro tong boro dai ke tababu sini raja sunu tujului tong phaidi omai ke sung tong lai ne iya ba ang oh serasati news ni bisi saudara ka kain na ni mutu isu on so barong tabak phane tata ya tong lai ram Moro nirok sonar balunda nih, nirok jadi sini aja, nirok nih bobisot, nirok nih kira mengsak nih kawan, sengai wo, jodoh Tripura tansan sama Maharashtra ini, dia nirok oh tansan ada aja, nirok nih tuh bobisot tamau nai, nirok nih tiar kaitan nih unsur. Tini ni salo teiwe jodoh Tripura amcai kami rogono celebration kai temu, miapro je kok bubakra paiwe, hastani lukrono kaham message rikha kaham khobon bok kok mirkha tini hong ICC ribon joto Tripura tong song lukrok moi ICC basawei maimi sung laiwei cha laiwei thung nokha rogo ongkhor laiwei hai kheba bazar set rogo ongkhor laiwei ma dogo jan ma dogo tong thai jagaro ongkhor laiwei septi jagabo joto no mosalaibo homdo tomke borok ni abro tebene lon tam kok kesana musung borok tam sana musung Kalau ke Tripura hani jodoh Tripura lukurok katung laja, tomani hingga jeng tabung matangzak sinai Maharashtra di sini Maharashtra sini potong manikot Mahajo ni di sini jeng matangzak sinai jeng sai maga baik jeng sika ni abro boh serai lukuri bis kamu hatai kotor sakai mani pore lukuro jodoh katung ja apa ni bange hai mani lukuro hatai kotor ni bayu ni abro sojo kan bisi angkurika kuri mani ya kalau jodoh jakawan jodoh katung apa jodoh celebrate kai dong ke orang berayo oma ini bayu apa ikan ini segera kering dongko hari jara oma kering nai apa ni bange haji apa pada bayu tonan kau kesana ni musuh jeng jodoh Tripura kamsang bes kalau kawang masih sabu tahu itu apa ni bange istri kamsang angge oh haus yang tongan ngai oh haus matangzak tanan ngai sini besar ni musuh putar ke bange jodoh kamsang angge 어머니 루퍼로 마사르 마라스 social media te nugui man khane joto Tripura sarok kopuni mati ro thanya woi thansani mario phai khangge busi jati kaham hamia brok nugui den tongna brok jara khasia rok phaimia phanu jara bubarona hamza gya tabok sisaya kho thuyama thui tongne rok joni sore kaham to toino hamia khai ke nomuna phunugoi naisile woi hamza ya woi kopuni pati o thangai
omai tin ti prasar keluk tong tabo busia ko borol nani tam ko car mung tong nai Baru ang rok ni Serang Sati news channel di sini koina ni musuh, event sana ni musuh, jora tong ko sini, jora laya ko, jora lay mani ya gulo muktrui nung sarakai ke, jora nos nung kabar kai beya, temani ke sung, office dosta samai kulau, sekuno office kulau na jaita samai nung muktri sisai dan salah yang lana, apa ni mangai, oh jora wa muharas karang kisah tongu, di prasa lupudu unis kan dopanu totolo kobu mara hamsang toma jagawo nung khorok sa kenai kenai kang kele nung sisaya ke saya kanai aboni bangai nung o hamsani mario phadi ayu sinte be maharas to phando layana kobos ko nini sini morosdep ani sini menge an small jamatia udaipur sub division kai kumuti ini lani alok mensian amma san belage